Candle hau zasiu liro Khrista kijü keziu vorketa thakie chüshüya. A cie ketho di puo phrülie di, a sü bu candle petukelie chülietuo. Johan 3:16. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu gau jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Teisozha kevi siro, puotei kevi puo ngu lakelieko la, Niepuu pezie we. Niepuu uko khrie di, uko pete bu vi shürho ba, siro puotei bu rei vi la ba di, la vor di kehouki nu keze di, puo rüsuolie kevi, kepekro lalie kevi, hako la, u nei mu Ukepenuopfü pezie we. Siro, kenei Christmas se di peteko rei kelhou shüya. Mu uko tsiezhü nu sede di Christmas programko haidi kehou votatuo. Tsie liro, a puotei se di, ketshe mu kerüsuo teiu nu tsali krütako tsüshütatuo. Uko bu se di ketshe mu rüsuo hau seshü, hau uko se liro, theja kecha, neinielie kese, si ba süla puo bu share puotei selie si votatuo. Jisu Khrista za nu vorkeba pete kedo shüya. Uko tsiezhü therie nu, a tsali kenie se Niepuu rüsuo mu tshelie nyü. Therie nu, tsali khu 608, 608, u kedi penuo kebau hau se kedi penuo. theja chülietuo. Kekhrietho a Niepuu, n pezie we, no hieko cha mu mengu keba kemhie di, puotei kevi hau khalapie hieko tsü lashü di, hieko bu vor di Christmas tei hauha ze kesekelie, peteko bu shürho keba di vor di puotei kevi hau ngukelie hako peteko la kethezie khapie n tsüya we, n pezie we Niepuu, n kekhrie ngukemezhie kidepuorei zha shi, n la nu hieko bu hieko nei, hieko bu ha mu mele keba hako peteko n la nu ze Niepuu, n pezie we, hieko mhapuorei se di Niepuu hieko n thezielie kenjü, derei n kekhrie hako nu Niepuu hieko bu n tie ze mu n medo nu lhou phrelieketuo, no japie hieko peteko tsüshücie. Hieko tsiezhü vorkelie kemhie Niepuu, hieko lerlie kemo, puo khie tuokecü hako peteko la rei, n ki hieko mezhie meloya we. Niepuu themia kekra, kemezhie, kemengakecü süko sü shierei chü ba. Niepuu no süko sü shierei ze baliecie. No uko ze ba zokecü si di uko bu rei uko khapie n tsü di, n geinu kerüli ngukelie chücie. Siro Niepuu kechükenyü thupfü di kemezhie kekra keba rei ba we Niepuu, no hako ha rei hieko u mezhie si tso mo derei Niepuu no si phre ba süla Niepuu no kerüli khapie kechükenyü chükeba kemezhie keba süko sü shierei tsüshücie. Niepuu nuneu, n kinu nuneu süsü no khapie uko tsüshücie. A Niepuu siro hieko tsiezhü hie krünuo, hie tsanuoko, hanu vorlie kemo sikecü kekra rei ba mu, Niepuu no süko sü shierei ze baliecie. Uko la nu, uko kecha la nu Niepuu hieko nei bayakezha, no uko kecha kelapie hieko tsüyakezha hako la n pezie we. Niepuu no keshürho khapie uko tsüshü, rhei kecha theja khapie Niepuu hie krünuoko hako ha, hie tsanuoko hako tsüshü di, uko bu hieko la cha, hieko la, uko mezhie melo bakecü süsü hieko menguya we. Niepuu no tsiezhü rei kekuo kesa khalapie uko pete tsüshücie. A Niepuu siro hieko tsie, hie kehou nu vorlie kemo, uthuo u medo chütuokecü, Niepuu rüpuo rüvüpfü di n pfhülie si motuokecü kekra rei ba mu, Niepuu hie süko sü la rei chaya we. A Niepuu no mo liro krei mo zokecü süsü si di, u bu n kevi mengu di n ki vorkelie chücie, n kekuo mengu di n ki vorkelie chücie, no miapuorei bu kaketa n medo mo, Niepuu süla hie hako ha la n ki hieko mezhie meloya we, no Christmas tei hau nu shierei no hieko la penuo vor, mu Niepuu hieko n la nu kerhei nguliekevi süsü si di, a Niepuu uko bu rei, uko thuo uko medo chütuota hiecie derei, tsiezhü rei rürei n ki vorkelie chücie di Niepuu hie süsü mengu di n ki chaya we. A Niepuu hie nunyü hako ha pie se n ki vorya, no hieko khrie, no hieko ngumezhie süla, Niepuu hako ha peteko khapie n phi nu shü we. A Niepuu siro hieko tsiezhü keze di n rüsotuo di vor baliete, no n theler di hieko donu balie di, hieko mia puopuo kecü se medo kemhie chüliecie. Puotei kekreikecü se votuo di Niepuu, program nu bakecü peteko khroshücie, kehou therie nu thela ketso Niepuu no n thejapie peteko tsüshü di, zhapu peteko nu no n thezayie chüliecie. Hie vivi la rei n pezie we, puo kelhou la rei kethezie khapie n tsüya, puotei hau nu Niepuu puo tsiezhü n dieu se di kezashütuo vorkeba hau nu no n the puo se pezhashü mu no n the puo geinu zayie chüliecie. Puo n die pushüketuo peteko mho gei jashücie, siro hieko vorkelieko Niepuu hieko tsiezhü, n die rünyütuo di vor bakelie hako peteko rei Niepuu hieko khalakesa pie n phi nu shüya, n Ruopfü bu nu hieko peteko rüchüshü mu hieko bu tsiezhü rei Niepuu n kinu theja kesa ngu phrelie di la prakelie chücie, no n thezayie chüliecie, kethezie ketshe khashü di, hie Niepuu Jisu Khrista hieko rhalieketau za nu chashü we. Amen. Mala le vita. Vimezo mu n dzeko noko pezie we, siro a nei nini n pezie we, noko vor di no mese nu, Niepuu lie chükeshü la. Süsie uko cie liro zapu tsali, instrumental, in charge Akho Chielie sipie ba, süsie ketho die kephrü Japungulie Chase, puonuo bu rei ketherü di puotei selietatuo. Tsiezhü ketho dieu liro, uko diekepupfü cayo mezi di, Luk thuthe 1 mu 2 nu phrüshütuo. Luk thuthe 1 mu 2. Khusokhu pete phrü hote di cayo mezi di puo donu keze phrükelie chülietuo. Luk thuthe 1, kerieu liro Luk thuthe 1, 49 mu 50. Luk thuthe 1, 49 mu 50. Maria Ukepenuopfü ketshe. Kekuotho a la mha kezha chüshüte, mu puo za sü mesa, puoe puo khrü preiyakezhamia nuose nuoyieko ngumezhieshüya. Süsie, 67 mu 68. 67 mu 68. Zakaria siezekesi die kepu. Siro puo puo Zakaria Kemesa Ruopfü bu puo tsupfü di siezekesi die hau pu, Israel Kepenuopfü Niepuu bu thetshe pfücie, puo puo themiako mehoshü di uko rhalieketa la. Süsie 78 mu 79. 78 mu 79. Uko Kepenuopfü ngukemezhie la peso geinu teikeso u gei tsurtuo. Kezie pie, kezei nu kebako mu kesia khrüu nu ketuoko va pezietuo. U phi teshüpie nune cha nu shüshütuo. Süsie Luk thuthe 2 khusokhu 11 nu vo 14. Luk thuthe 2 khusokhu 11 nu vo 14. Tekuo kepfheko mu teigei dielieko. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Hau nie la zasiu chütuo, nieko pfhenhie pie u nuoyo kezhü pie perei bu mhacüyakezha khu puo nu zhü di ngulietuo. Sishü tse teigei nu dieliemia krodi puo, puo ze Ukepenuopfü tshekecü hamhie. Tei pesotho gei keba Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie. Mu kijü keba themia puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie. Niepuu bu japie puo die phrükesuo mo chülie tuonyü. Zapu tsali chükeshü, a kho chülie, siro ketho die phrükeshü, zapu ngulie, nie pezie we, nie mese nu vor di Niepuu zapu chü pevi sekeshü la. A hakia nu announcement yopuo pushütuo, tsiezhü uko service hau tsilieta ro Christmas carol bakecü chülietuo mu hau kehou tsita mu metha, tsali puo kenie dozülie di sedetatuo, sisü. Süsie sodu liro Christmas morning service 9:30. Sükia nu batuo süla hau rei kepesishüya mu peteko bu vor di kehou phreliecie di kekeshüya. Uko tsiezhü, uko die kepu vü liro, uko kepethapfü Dr. Vivi Peseyie, puo rei vor di uko donu hakia baliete, mu puo vorlie zhü la u nei se we, puo liro uko UBC member pfü puo te uko kekra di rei puo siatuo, puo liro thiedzü nu music ministry nu u kehou nu chüse chü di mhachü vor shi mu puo u kehou nu Minister of Music, sidi thiedzü Khrisarü krotho nu hau rei lietho rei chü vor shi, süsie puo sikelie Sanctuary Choir zo shierei pesieshü mu sidi puo uko choir, uko Sanctuary Choir we Asian Baptist Youth Fellowship sikecü puo nu uko choir rei ta ze di vo Niepuu lie chüshü shi. Süsie puo tsie ketso zo shierei music nunu Niepuu lie chü siro, themia kekra, musicianmia kekra pese share zhü we, mu puo cie liro kedi Patkai Christian College nu Dean of Music chü ba mu, puo tsiezhü vor di uko donu bakelieko la u nei se mu puo pezie shüya we, tsie puoteiko se di puo tsü satatuo. Pezie, President. A sü a nuo se di ker ru. Ker di, uko service ho live petata tsü ngu lalie. Sidi, a nu kemezhie se la bate. Hau, u kehou pastoral team-e December 24 theva kehou nu vor di japu chüshie sidi dielie ketseshü mu, a rei dielie sü ngukelie teiki meliewata tsü sürei u kerei la zata. U shürho puotou ba mu vor haki ba tsü shie sü, u zha zo, Ukepenuopfü zapu kechü nu sü u zha zo süla, sü le di, uko pfhekholie ho. Ho, kecü mo kedi nu ba zorei u kehou programko sü tsiedo sü, thedzeko YouTubeko nunu peta süsü di merhiko rei meholie, thedzeko rei silie sidi, u kehou dze süsü si baya zo mu, u kehou rei ze kehoulieya, süla hako rei mha u nei se zhü puo. Kepenuopfü pezie phi baya. Uko AV team, audio visual team-u vithor keba la. Thiedzü nga bau hieko chazü nunu phrü tuo di la ura kevor teiki, kerüchü baya, khise kehou program-u record chülie di pie se vo di u krünuoko, u tsanuoko, morei, suo bata di vorlie moketa süko bu rei rünyü sünyü thor di nga bau hieko sidi kepu baya ho. Mu süteiki sü mhanya rei dzü recording chülieketuo mhanya süko rei uko ha sü ki baya mo. Mu süla hienie thesüko kepu baya di, süteiki ro cassette tape pu baya ho, nde cassette tape yo. Tsiedo uko nuonuoko mi sü si mota sidi pu baya. Sümu sü ha, cassette tape player sü thiedzü u teiki ki pete nu baya. La nu, sü tape chülie ro sü se vo di u tsanuoko we rünyülie vi. Süla hienie süko kepu baya. Ho, süsie rei tsie uko music team vi mezo, mu sahu süsie uko baja khu baya tsüko, uko choir memberko, süsie uko pastoral team, uthuo uthuo nu ndie, vi se di nu u mhatho chükeba hau rei, u nei thor zo, mu sitsü mese zo die. Kekreilamonyü u qualification bata zhü cie sü vor di u kehou nu kekhruohikeshü, süsü u zha zo le. Mu, cierei uko Nagamia kijü nu, u kehouki kekra nu sü cierei, hadi nu phrü puo dze, tsali dze phrütuolie di vorkecü ba mo, morei theologyko zo shierei phrütuolie di bakecü sü cierei, tsa phi vor rüna kepetseko nu rüwe ndie. Mu uko süla chüliekevi teiki Ukepenuopfü zapu chü ba ba zo tuokhie. Tsiezü kehou hau sa kekhie di program u nei se zhü puo ba, hau liro thela nu, kehou thela nu chüliekevimia kikru kekrei cü, kesie di pa chazou uko carol chüta di rhü ba mu süla dozü ba. Hau uko ketholeshü nu meho sü ro ha, Khrista kevor ze, tsali rei se di Khrista penuoliete we kecü sü pesikeshü, mhakro puo ngulie. Mu süla nu a uko puotei se ba moto di mhakro puo sünunu, süro nunu keza sünyü ba. Khrista kevor, penuo kevor teiki tsali kimhie zhü kro puo par si ha mu kivi tsali te shi cü si zhü kro puo se keza sünyü ba, puotei kezhütho nu. Hau, tsiedo sü internet nunu mha information sü kekra ngulie bate. Süla nu, we mha puo si mo zo shierei internet nunu meho lalie di ha, mha kekra silie ba. Süla mha kevi kekra rei ba, derei, mha vi mokecü rei kekra ba. Süla Khrista rüko nieko sürei si le ba zo, mu hako nu rei menuolie morosuo. Derei we mha kro puo, mha kevi kro, si sa nyü liro sü internet nu zo shierei ba sekecü ngu ba nieko rei. Süla, uko thie kepu keba kro puo zo shie si sa nyü le shi liro vo di Google rei chüshü di, süko dze pfhülie vi. Hau, u kehou nu kepu vorya. Tsali sü, Ukepenuopfü kinu sietse nu tuote. Kijü nyü dzeu chükelie kinu tsali tuotakecü uko sü kepu baya. Mu hauha Job nunu, Job 38 nunu thakie puo ngulie. Mu uko hanu ha PowerPoint nu ngushükelie hau thukeba, a kijüu medzeko dzekeshü ki no kira puo tuo ga di Ukepenuopfü Job ketsokecü hau ngulie. Kikecü ki puo, khise themvüko keze keli mu Ukepenuopfü nuonuoko pete u nei di siashü ga. Hauha Ketholeshü Keweu nu tsali se zhapukecü thakie kekra ngulie, derei hauha kerie puo. Mu uko Ketholeshü Keweu nu tsali se zhapu chükecü thakie kekra ba derei cie zo uko süko sü meho vo ba lhote. Hau tsali dze kesithomia puo pu tsü, puo pu tsü Jisu penuo vorketuo dielie, announcements, the coming of Christ, puo announcements, puo vorketuo dielie sü tsali rhi nunu pesikeshü u ngo mo puoe si. Kekreilamonyü ha, Kepenuopfü tse nunu tsali se mhachükeba sü rhi nunu puoe süla nu u ngo mo Jisu penuokelie tei zo shierei tsali se mhachükecü sü u ngo motuo zo we. Jisu penuo vorketuo teiki Kemesa Ruopfü u hüshü di Ukepenuopfü tshekecü die kropuo Luk leshü nunu ngulie. Kethu rhiu mehoshü liro se keliliekevi rhi nunu thushü shie. Süla nu English nu liro lyrical poetry shiya. Hako ha lyrical poetry shie. Süla nu se tsali chüliekevi kropuo te shie. Süla thiedzü Khrista kehou pesiekelie teiki hakoha se di keliya shie. Mu süla cie zo shierei uko sükemhie di zapu nu kehou kekreicü hako se di zapu chü baya. Mu a ro hauko tsali hako liro haki thupie keba Christmas Canticles sidi kieya. Mu hako nu Latinmia za nunu thute di ha, Magnificat si, Benedictus si, Gloria in excelsis Deo, süsie Nunc dimittis sidi theza kropuo hakia bate di ha. Mu hako ha Magnificat liro Maria Ukepenuopfü ketshe, sü se di kieya. Mu hau hanu ha thu bate Luk thuthe 1 nu ngulietuo. Mu hanu ha uko hako ha phrü voketuo süsürei cie chüvote, puotei ketsa la nu. Derei slide kekreiu nu Maria tsaliu mehoshürei vi. Maria tsali nu ngukelie. Khusokhu 47 kerieu nu ngukelie. Puo a ruopfü rei a kelakelieu. Mu a ruopfü rei a kelakelieu Kepenuopfü nunu puo nei bate. Mu hakoha pete mehoshü liro, u kenei dielie ho. Ukoe Jisu vortakecü dielieu sikelie ki u nei di phrakeshü tsali hakoha. A pukeshü kemhie pede di hakoha phrü vo ba lhote, derei a thuo lukia ki nunu kropuo pfhüshüshü di, thakie puo chüshüshü shi ba zo. Süla Maria pfü tsali hanu zo shierei, puoe puo nei di, no, puoe puo nei di tsali hauha phrakeshü süsü ngulie. Uko Bible nu thukecü liro ha, Maria Ukepenuopfü ketshe, sidi puo tsü nu sidi thupie ba ha. Mu puoe tsali hau chükecü teiki liro puoe Elizabeth ki vo di thedze hau pushütuo di ta vokecü ki, puorei Elizabeth rei puo nuo neipfü keba keta süko sürei silie. Sidi unie sikeba teiki Maria ro ha tsali hau, tsali Ukepenuopfü ketshe hau chükeshü sü ngulie. Süla u Bible nu meho vo liro, hakoha ngu petse salie vi. Süsie kenieu liro, Zakaria. Zakaria siedzekepu die. Mu Zakaria siedzekepu die hau liro, puo ro Johan. penuolieketa sie, puo tie, puoe puo die pulie mote die, puoe Ukepenuopfü sidi chüshütuo ho di puo ki pukeshü süha pele tuolie moketa sidi puya. Süla puoe puo nu kenu do bakecü la nu, puo bu nu die pulie moketa va do puo ndie khrüthepfü mese puo die pulie moketa sicü puya. Süla puo nuo Johan penuolieta metha, puoe Ukepenuopfü tshe di hoha tsali ho chüse par, siedze kepu die ho chüse parkecü süsü ngulie mu, Zakaria phrakeshü verse 79 nu ngukelie liro, kezie pie, kezei nu kebako mu kesia khrüu nu ketuoko va pezie tuo. U phi teshüpie nune chau nu shütuo. Puo cie vorketuo Jisue kezie pie kezei nu kebako ki vorshüketuo süha, puoe süha puha se, zhapu chüshü. Sie kesia khrü nu tuo ketuoko va pezie tuo di vorkecü. Nde süsie u phi teshüpie nune chau nu shütuo kecü. Peace chau nu, nune chau nu shütuo kecü sü ndie mha pete u nei sekecü, dielie kro puo ta mo me ha. Süsie seu liro, teigei dielieko dielie, teigei dielieko dielie, hau liro, khusokhu 14 nu ngulieya, u nhicu ki hako pemo di phrüshüya ndie. Hau liro süla pu, teigei dielieko tsali, uko teigei dielieko tsali sidi kieya morei, Zakaria tsali sidi kiete derei, uko sidi chü zo mo nhie, ndie puo sa se di tsali hako chü zo mo nhie. Derei, hau phrashükecü ki ndie, u mha pu phrashükecü rei sü tsali chükecü mhie zo kecü puya. Süla si ba di sie kenotsa tsali hako ha se u rüsuo nu se vorketuo teiki hako pie se di tsali di puo khelieta, di se tsali chüte. Süla nu uko ciedo tsali di kiete mu hako ha ndie. Süla nu cie seu liro, teigei dielieko dielieu se kevor sü, tei pesotho gei Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie. Mu kijü keba themia, puoe puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie kecü hauha, teigei dielieko se vor di hauha pukeshü, sürei pie se di Jisu penuokelie teiki tsali, puo kecü sidi kepu tuote ciedo süla hau liro seu te. Süsie, tsali dieu liro, tsali dieu liro, Simeon. Jisu liro, puo ze va puo kehouki nu vo di theja pikecü, rüsuo chükecü, sü puotei vorkecü la Maria mu Joseph unie liro Jisu ze kerüsuoki nu vo di, rüsuo chükecü teiu nu, uko si phre be, Simeon. Hau, Simeon hau vor di u nuoyo pielie di, jashü, di hau puoe die hako pu phrashü die. Simeon Ukepenuopfü tshekecü. Hauha a süla mha pete phrü ba mo derei, hauha hoyo, verse, khusokhu 31, 32 nu, hau, nieko bu mehoshüketuo la khashü, themia pete mhodzü nu, no themia pete mhodzü nu kesekeshü. Juda kemoko la kezie pesi pengukeshü puo. Mu n themia Israelko la zayie. Hanu mha puo ngukelie ro, Judamia Israelmiako la rübei mo derei, uko la rei, Juda kemoko la rei, dieliekevi hauha, thedze kevi hauha uko la rei kecü ha, hanunu rei thakie puo ngulie. Mu kithüdipuorei u nei shi ndie, Jisue u la vor, u kelalietuo di vorkecü ho, Israelmiako la, Judamiako la rübei zo mo derei uko la rei sa di, puoe hauha themia kijü pete la nu vorkecü, sü chüshü. Mu nhü uko candle hau petukecü ki zo shie ciezü, uko verse liro Johan 3:13 nunu phrüshü uko la tsü Kepenuopfü kijü khriethor di puo nuo puo rübei kebau sü ketsepie kijü nu shü, kijü khriethor zokecü la. Uko bu kajüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la kecü süha ciezü uko verse sü se phrüshü. Mu hakoha peteko lekeshü ki thedze vi pie kithüdipuorei u nei shi kecü süsü lelie we. Hau, Khrista penuo vorkecü sü good news zo die, dieliekevi. La sürei tsiezü sü le pekrei lashünyü bawe. Mu we good news ho ngulie liro, dieliekevi ho ngulie liro, se bata mo di, pesi la pa di mia peze kezakeshü mese mo me. Süla uko tsiezü mhapuo chütuo zhie kehou khawa liro, uko tsiezü pa di town nu, thechü kekrei kropuo nu, kekreikrei chü kropuo nu vo di zapu chüshütuo zhie. Süla hauha, kehou tsite si mo, derei kehou thekha tsaliu chülie, thekha kechau chülie liro, keze di kehou ho, Rio nunu la pa di zapu chütuo. Süla, mharhü ho rei mha u nei se cü puo. Hau, mhapuo pu lashükenyü uko tsie pa di zapu chüketuo teiu nu mhapuo mha kropuo dze kepu lashünyü. Mu sü liro UBC chü sedekelie nunu vor tsie ketso ha rei, uko pa di chazou zapu chükecü chü vorzhie Christmas teiki. Caroling shidi kia di, uko sükemhie cü, chü vorzhie puotei suota mo liro, süko chü melie zo. Mu u nhicu ki hauha chü di, u nei se share. Hau caroling ho liro, zapu chükecü hau sü uko zho mo hau sü. U krünuoko ha di, u pfütsanuoko sü chü vor mo, uko sü, süteiki Khrista silie mokecü la nu. Derei pa carol chükecü hauko liro, we Western countries nunu, ba hurei vo European mia rüna nunu, hakoha thezho hako silie. Sidi European rüna hako nunu, hauha pie se di America nu vo. Hakoha America nu sede mo, huomia mhodzü ki America nu mha pete sede nhie cü puoe leya derei, caroling mha hakoha sü Europe nunu sede di, sidi America nu se vo. Sidi America nunu, missionary miako se la vor di uko, missionary mi kechümiako lukia ki süsü kezashü, sidi America mia rübei zo mo, kijü pete nu vote, Africa, Asian country kemhie züko nu vota, sidi tsie, seyie peteko nu hako chüyakecü, sü puya. Mu uthuo u zho nunu, chüte. Uthuo u rhiu nunu, u culture rhiu nunu, caroling chüya shie. Mu uko pu tsü, hau, carol, uko caroling chükecü ki Christmas carolsko tsali chüyate, Christmas tsali chüya. Mu tsali hako se, carols di sidi keriya. Mu carols hako liro, uko tsie Christmas carols shi liro, ketho nu liro, carols hako liro thiedzü tho tsali, pie se di, u hau dance chütsü ndie, u mo kele pru pa di pru le tsüko chü di u mo kele di sidi sie, tsali chükecü nunu share shie carol sidi puta liro thiedzü. Sidi sie uko ro tsali hako chü di, tsie uko, Joy to the World di si ba die, nie neilie, Jisu kijü vorte cü tsali tsüko tsie vor mo liro. Hako carols hako liro, thiedzü tho tsali süko liro, se sidi sie, pru rülhou di tsali chakecü, sikecü rhi puo nunu pu ba uko. Mu hau liro, tsali hako liro, hoki puo tsali, Jisu Khrista penuo vorkecü sü ze kepenuo di, Christmas related chie ndie, tsali hako liro, pekratsa. Derei kro puo we si mo. Süsie uko pu tsü carol sü Easter teiki zo shierei carol kro puo baya shie. Derei uko süko sü, chüzü siya mo. Mu süla Christmas carol so bi uko hauha ngu si pekraya die. Mu hauha, uko hoki puo, kehou honu liro Christmas carols hako sü, hau Christianmia hauha se di, tsali chü zo morei vi mhie tsükro chü di kehou kro puo nu ro va puo re hakoha kha vorte shie. Derei miapuorei Christmas ruopfü sü khalie kenjü zü. Süla nu, Jisu Khrista penuo vor zü dze hauha, Christmas dze hauha miapuorei khalie njü sü ha, uko sidi khalie mote mo sü, sidi Christmas carols hakoha chü la parlie te shie, kecü sicü puya. Mu hako sü thedze hako si nyü sie sü, YouTubeko nu, süko nu mo ho vo di hako si phrelie vi ho. Ho, uko pu tsü, kimhie di nu Christmas hako, Christmas carol hako chüya ga liro, si vor di sie, Christmas carol uko cie chükebako, Joy to the World, Hark the Herald tsüko ndie, tsüko süze nu süko parte shie. Mu hako liro, leshüda liro, Puou liro thiedzü, Puou liro thiedzü tho ta, derei die kesa khashülie di sie, uko cie tsali chükebako site mo ha ndie, Hark the Herald morei Joy to the World kemhie züko si vorte mo ha. Süsie n keno, khriesarüko nieko carol chü pa zü ki, nieko tsali kekra chüta ba cie zü mu süko sü pete Christmas carols, Christmas hymns sidi pulie vite. La le balie keno pa chüta zü ki ndie. Süsie, caroling chü di, zhapu chükecü hau rei, uko pukecü, titsi 200 voketa ki puo nu thedze puo pu zü hakemhie ho ndie, uko Christmas Eve zü, sü cie zü kemhie zü, Christmas Eve zü, sü Christmas mhodzü nhie te ndie, Christmas Eve se Christmas mhodzü nhie shie mu sü zü. Baro, uko liro mia ro hai vor shie, baro sie nu kehouya shie. Christmas Eve zü, uko ro cie zü ba di ki kehouwatuo. Derei sü, thiedzü, mia chüyakecü puo liro baro sie nunu kehouya sidi Christmas Eve service sidi kelate mu sü uko. Sidi süteiki uko ro kehouwalie di kehoukewa sie nu carol chüya shie. Christmas carol süko chü, süsie hoki puo, keze di re hui di tsali chükecü süsü rei chüya shie. Mu sü liro uko vo di mia si mokecü kiko nu hui di, cha nu, hoki puo nieko YouTube nu mehowa nie ndie, uko recording kro puo ba die, vo di cha nu rei tsali chükeba morei mia ki nu vo di mia kikha ketu shü di, mia kikha khrüpa ro sü, tsali chü u va pemvükeshü, süsü rei chüya die. Süla hakoha pete European culture, süko nunu thezho hako vorte, Europe nunu. Süsie hoki puo liro uko ba thenie, thetha ze nu kehouya shie, Christmas Eve zü ndie. Sidi sie uko kehouya, süsie hateiki zo shierei kehouwata liro, cakeko le pe riepie, le mehie ba di, sidi kehou tsiwa liro se parlie, oven nu se parlie, sidi sie, keza tsü. Süsie, uko ciedo ki cider, ginger ale ho keza se ba ho ndie, tsüko rei krie shie, sidi sie, sidi cake sa lie di süko krie. Süsie krie morei vi süko rei krieya, sidi puo dze pu baya shie. De süla sidi sie Christmas Eve sidi mia pepe voya shie. Hau, sidi sie tsali chü zo ba Christmas nhie ketsoya shie. Süla sü thiedzü siya, uko ciezü sicü rhi puo nu tuota cie mu, a ro mha puo, thiedzü dze puo pushü thor-e, u nhicu ki sidi sie Christmas pete khre nu ndie, u krünuoko ze di, gari nunu huikecü süko sü, chüko seya. Mu va puo liro, Pastor ni no, rükra mo kedia si ba le, morei, keviya chü vor liro, rükra ba mo ga, uko sidi sie, bus se die zelie, u thuo gari rei zelie sidi huiya mu, va puo liro, hau CM, Hokishe Sema. Hokishe Sema CM cha zü teiki, tenhie ba la ha uko va puo sidi tsatie kho, Ministers Hill nu voya, sü teiki Ministers Hill nu voko seya ho. Sie kechüki tsatie kie siko seya. Derei uko va puo sidi kho ze motha, kho süki ha Minister Hill, cie sü süko nu ba mote mo di banquet hall ba zü, thau ki, tsüki ha thalie di, busko pie thalie di, sidi sie pie kehoura valie di tsali chükecü, chüya. Mu sü teiki, uko ro Christmas Eve zü banquet chü ba mo ha, MLAko, ministerko vor di, sidi uko nu mhatsü ba, mhatsü ba zü teiu nu, uko vor ba, uko vor di tsali chükeba sü, sisüte nhie di uko kiete mo ha. Di caroling, UBC nunu carol group vor ba sü, sü bu lerliecie sita. Sidi sie, uko ro lelho tsü puoe kepu ndie. Derei, ler nu pite mu tsü, sidi sie le ho. Mu kimhie di le ga liro, sidi pete keshü ji le mu, süteiki liro tei si thor zü, komoko jia le. Kehouki nu komoko se vor di sie, kehouki nu le morei u gari nu komoko pie balie di kese se pfü bata le. Sidi sie, gariko nu ta hui tsüki komoko dzie pfü la ndie. Derei sü ler di tsali chüshücie ta zü sü huomia liro sükoe dzielie di lete ho. Sidi sie n thuo te le si banquet hall nu lerlie, uko, sidi sünu thalie. Mu mia sü mhatsü ba ndie, sie mia sü u suit, hako rei, u nyameno se di vor di se di mhatsü ba ndie, banquet tsü sü, formal banquet tsü. Mu uko ro nhanya di le di sidi sie, u tsali Christmas hymn süko chüshü ho. Di a nie khrelie ro süki tsali taya. Di puo ro choir pethaya. Mu a nie khrelie bu nu sidi, puo guitar pielie. Sidi sie sü khushü mu uko puo ze tsali chükecü ndie, tsali se die sisü puo chüshü. Sisü sü u rükra si ba ho. Mu sidi sie uko sidi tsali chüwa. Sidi sie u pete bu nya chü la pate. Di uthuo gari la vote. Di sie kenounu, kerüchü baya. Uko tuo mhi tuo di lete mu tsü, sidi, uko nyako rei nyanya mu sidi, kezhamia sidi vor ba tsü mo nu sidi, derei kebi zü la nu lete mu sü, nde, de süla sü mha puo, u rükra motalie kenjü za puo chata ho. Sidi sie, u sidi zapu chü vor. Mu tsali chükeba sie a lelie mote le, a puo mha zo bu mo, a puo Dinkamshi ndie, unie puo bu diepu bu shalie, Pastor Deu rei uko süki keze tuoya. De diepu la zo liro a puo Dikie mora, a puo mha zo. Unie puo bu diepu bu sialie, süla unie puo sidi zapu chüshü, sidi late le uko. Süla, thiedzütho nu UBC medzü se a lo zü nu, mha hako chü vorte. Mu süla, ciezü rei, sikecü puo chü lata thata ha mu. Uko sü, sümhie lhote mu, derei. Ciezü, duo, thechü kia vota zhie shi tsü süko nu rei, zapu chüta zü la u nei se. La mha kevi puo sedeliete mu, nhicuko hasi haiwa di Christmas la shierlie, phichü chü shierlie ro sidi sie, uko sedekeshü tradition ho ha, khawa mo di, chü vo zo mecie kekreilamonyü hurei zapu kezha puo te mu ha. Jisu vorte, u neiliecie, u kelakelie vorte, u chükeshürhokeshü vorte, u kephouma nunu u kelashükelieu vorte, kesia khrükhro nu u kelashüte kecü, uko hau se tsali zapu chüta ba zü ha. Süla mha u kenei ho sedekelie ho ha, khawa suo. Mu süla nu a thuo tsüko se di kezashü zü ho ndie. Ciezü, pezhütho nunu. Süla sü kepu lashü liro sü, Jisu penuokelie teiki, tsali chü vorkecü, tsali se di puo penuo vorte ho kecü pesikecü süu ha, tsali se mhachükecü süu mha puo u nei se zü la mu a ro tsali petha zü la nu süu rei u nunu pushü nu bite mu ciezü. Sidi sie, süsie süla tsali die hako, Christmas Canticle sidi puakecü tsali die hako ba, süsie, a point kekreiu liro Christmas Carol ha mha puo u nei se zü puo le, mu ciezü chüta keba ho ha rei puoca nei le kecü, süu pie se kezashü ho. Cie puotei keza, kese ciezü tuo ho. Kenei Christmas pu nu pete gei bakelieu chüliecie. Uko kehou thela nu keze di, tsali khu 251, tsali khu 251, Jisu zivitho, o kepfhütuo me. se pastor tsüshü. Tsiezhü vor di Niepuu kerüsuo nu kepekrokelie pete la Kepenuopfü pezie mu kepethapfü vivi rei pezie we puo zhapu chü pevi sekeshü la. Kecha chüketa mhodzü, hayo ha rei pie se kepesi shütatuo. Uko Christmas program ngu phrelie di bata meciete, mu uko tsiezhü haidi kehou sedelie sodu kehou latuo keba thepfü di puo teiki süsie Sunday du, sidi uko kehou rüso votuo co ba, süla kehoupuorei vi mu soro phre ba di vor, kehou sü mu theja ngu phrekelie chücie. Mu uko program la rei cha bacie. Khise kehou teiu nu uko kehoulieta liro thehieko chülie lhote. Derei uko modzeko dze bate, khise vorlie liro kehou kha pa kezhü, kehou kha di pa kezhü ki, uko süko sü se vo kitiekinu u kikru ze hie kecü sikecü chütuo we. Teicie kepra uko Herald hauha chü se parlielieya teicie puo nu va kenie. Mu thie Herald tei mu uko tei kha seshü di, issue kenieu cithie la, issue kenieu rei la parliete, Christmas teiu ze kekhie di. Mu süla nie pa kezhü ki, nie copy puo pie phrelie, nie kikru la pielie, phrü menuo seshü mu uko kecha nunuko rei se kezapie ba, siro department kekreikecü kikecü puo chü vor shi, süko sü rei se kezapie ba süla, süko sü phrü di u kehou la cha bacie mu pa kezhü ki nie bu copy puo pie phrelie nu kezhü süsü rei pie se pesishüya mu, ha kecha chükecü ki hauha la rei sa chakelie chülietuo. Uko kepushüte, kehou khakewa sie, carol voketuo la, va uko puo ba di tsali kro puo, uko chü ba mokecü tsali kro puo rei ba süla, süko yo sü dodzü salie di tatatuo süla, Hindi tsali kro puo rei ba ho süla, uko Hindi tsali süko sü dodzütuo we. Mu süla kehou khakewa sie hakia ba di practice süko sü chülie di tashütuo we. Uko gari kenie, bus kenie rei kesepie ba süsie, uthuo gari rei se di, sidi keze, thechü die se kepesishüwaketa thechü die süko nu vo di Niepuu zhapu chütuo. Nie vor, kehouki nu vorlie mote, derei tsali kechü carol teiu nu thechü die hako, kehoupuo shierei penuo kebau nu vor di keze Niepuu zhapu chü nyü liro, nie thuo süsü le ba di vor thechü kehou ra puorei nieko va kerüu nu vorlie vi ho kecü, kehouki nu vorlie moketako bu rei uko join chülie nyü kezhü la süsü rei pesishücie. Cathedral nu rietuo, süsie nu ker di, kirapuo shi zü ngo. Ha. Heritage. Heritage nu tuo. Süsie high school. Mu thela ro ABCC lawn. Hatie va di uko zhapu chüsa di uko lawn yo nunu keze, coffee kriekelie shi kecü chütuo we. U nei se mecie, süla uko program süsü la rei chalietuo we. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko puotei hakoha la hieko nei mu n thezie ba we. Tsiezhü hieko ze vor di hieko bu kehou therie huo rei kehou lakelie la n pezie, mu no ketshe pie hieko nu shükeshü, hieko bu keliliekevi, puoca kenei, kepele dze pie keliliekevi, mu no hieko khriekeshü dze süko sü pie se keliliekevi, thenu nunu shierei, siro ütsali nunu shierei, no sikecü zhapu cha khrüpie hieko tsüshükecü. Sietse nunu Niepuu süko sü situoketa hieko tsiezhü sikelie, süsü la rei kethezie pie n tsüshüya we. N kekhrie ngukemezhie kidepuorei zha shi. Hieko bu, Jihova Advent teiu nu, hieko candle hakoha rei petu di, puoca kekreikecüko kepu vorlie tsiezhü, n kekhrie süsü rükra laliekevi, süsü rei chüshüte. N kekhrie ngukemezhie sü thor, zha thor. No hieko khrie thorkecü la, hieko rhei chüpfü di, Niepuu no vor we. Hieko bu n silieketuo, mu puo ki volieketuo la, no süsü chüshü we. No hieko khriecü la, kijü hau nu n penuo vor. Mu hieko khrie kethokecü la no krus geinu, hieko sü chü di siashü we. Hieko kephouma la, no n zie pekrushü we. N kekhrie süko sü, hieko bu rükra moketa, morei le pesülie moketa chüta hiecie. Derei puotei hau nu, hieko bu n kekhrie süko sü rei, le pesü sakelie chücie di chaya we. Hieko bu tsiezhü Herald issue kenieu rei se la parlieketa la n pezieya. Niepuu no japie Herald team nu süsü, uko bu uko mhatho hakoha chü se par di, hie kehou bu shierei kekreimia bu rei theja ngulie bayakecüko la n pezie, Niepuu mu Jihova, chüse la parkelie hauha ze di no, hanu ha, Niepuu hieko bu, hieko khruohiliekevi, hieko chü kethepfuliekevi, kepele kitsa shierei hieko hüliekevi, kecha nunyü, süko sürei se di, Niepuu hieko bu se chaliekevi, mu huoniehuo geinu theja nguliekevi no sikecü chü lakeshü hau la n pezieya. Japie mhatho chükelie hau mho gei shücie, mu Niepuu hau ngukelie, hau kephrü pete bu n theja ngukelie chücie. Hieko ciezü hieko mhathoko chülie di, n zhapu la chüketuo, Lapa town nu n zhapu chü latuo. Niepuu no hieko mhatho chü voketuo peteko nu ja shükelie chülie. Hieko mha hakoha chütuo di, hieko nou mvü ba, hieko nei ba we. Hieko bu pa di, n kekhrie süu süpie se, ketse tsali nu shierei, die nunu shierei Niepuu, se di town nu n zhapu chüshükelie chücie. Hieko dodzü chüpie ketuo peteko mho gei theja khashükelie chülie. Mhapuorei bu Niepuu, kekrü kediketa morei hieko kedikewa sikecü chüwa hiecie. Siro suomia hieko zhapu rünyü di shi ciezü, Niepuu no u kitiekinu nunu, Niepuu hieko zhapu rünyü batuo. Huomia u zhü nu zhü di hieko zhapu rünyü batuo nhie. U kechü zhü nu zhü di hieko zhapu rünyütuo nhie. Niepuu Jihova, no hieko ketse tsali chüketuo, tsali dieko nunu shierei, puoüko nunu shierei, n zhapuko nunu shierei, Niepuu no themia rüchüshücie. Kehoupuo bu rei n kekhrie rükralie, n kekhrie siliekevi chücie. Mu ciezü hieko phichü nhicu keze di kepekrokecü nu n theja bu bakelie chülie. Hieko mhodzütsa mhatho chü voketuo pete pie n peleshüya. Sodu shierei, kenuodu shierei Niepuu hieko keze di n rüsuotie. Niepuu Jihova, thenu kemvü süu süpie hieko tsüshücie. Hieko bu vor di n theja ngukelie chüliecie. Kepekrokecü teiko nu, kecienyakecü, kemezhiekecü, theziekecü puorei ze kesewa molieketuo la, Niepuu no hieko rüguolie, hieko krotho rüguokelie chülie, hanu vorkecüko bu rei kecienyüwa hie, kitiekinu kebamia bu shierei kecienyakewa chüwa hiecie, hieko khapie n peleshüte, n pezie, hieko haidi tuo la kepa nu n Ruopfü bu hieko ze tuokelie chüliecie, kethezie pie n tsü di Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüya we. Amen.